Yawng hkra hte, Hkristu hta e a lu ai, chyoi pra ban sa ai laban shani rai nga u ga law, i dai ni, chyoi pra ban sa ai laban nawku daw jau hpawng hta e, kalang mi bai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte e, n-gun atsam jaw lu na, ahkaw ahkang lu ai majaw, i shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re, i. Yang gaw, dai ni anhte ni, i, Karai Kasang a mungga kaw na wenyi n-gun atsam jawm la na matu, i, hkyen lajang tawn da ai Chyum daw hpe e shawng nnan hti na re. Yawhan a kabu gara shiga laika, tawkba 3, kaji 16 hpe hti na re ai, i. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. I, anhte ni, i, anhte Chyum laika hpe mung, i, anhte ni mai hkan hti hku re ngu, Ehpesu laika tawkba 2 hpe bai, anhte ni rau sha, i, bai jawm hti ga, tawkba 2, kaji 8, i. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Matut nna, Yawhan a kabu gara shiga laika, tawkba 6, kaji 63, i, 63 hpe bai arau jawm hti ga, i. Asak jahkrung ai gaw wenyi rai nga ai, hkum shan gaw hpa lam mung n la ai, ngai nanhte hpe tsun ai mungga gaw wenyi rai nga ai, asak mung rai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, i. Yang gaw, dai ni ndai Chyum daw hpe e mahta nna e, Karai Kasang a mungga hpe e, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam mung mungga ga baw hpe e jaw da hku re ai, i. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, i, dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta e myit dat yu ai shaloi, i, Karai Kasang a, i, hkye hkrang la lam hpe anhte ni chye na hkawn hkrang let e, anhte ni Hkristan tai taw ni rai nga ai kun, i, n re sha, i, anhte ntsa lam Hkristan tai ni anhte ni rai nga ai kun, i. Yang gaw Karai Kasang a mungga hta e Karai Kasang ra tsaw awng sharawng dik ai lam gaw dai ni, mungkan shinggyim masha ni yawng gaw, i, Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe e hkam la lu na matu, Karai Kasang gaw ra tsaw awng sharawng nga ga ai. I, dai re majaw dai ni gaw, i, kalang mi bai Karai Kasang a hkye hkrang la lam gaw hpa baw rai nga ai ngu hpe, i, Karai Kasang a mungga kaw na anhte ni kalang mi bai, i, rau sha jawm myit n-gun la let, i, anhte ni, i, n-gun la sa wa ga, ngu na e tsun yu hku re ai, i. Rai yang gaw, myit sha hti mat wa sai, i, Yawhan laika, tawkba 3, i, kaji 16 hta e, kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra wu ai, nga nna i, tsun tawn da ai Chyum daw hpe e mu mada lu ai hku re ai. Yang gaw, ndai Chyum daw gaw Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe e anhte hpe shadan shadawng ai lam re ai. Karai Kasang gaw tsawra myit re nga ai, i, Karai Kasang hpe hkap la kamsham sai, i, Karai Kasang a Kasha hpe hkap la kamsham ai ni yawng gaw, hten bya n hkrum ai sha htani htana asak hpe hkam la lu na re nga nna e, anhte hpe e tsun dan ai, i, Chyum daw rai nga ga ai. Rai yang, ndai Chyum daw a shingdu labau hpe e anhte ni bai wa yu ai shaloi e, hpa majaw e, ndai Madu Yesu Hkristu gaw ndai lam hpe e tsun a ta nga yang e, ndai tawkba 3 kaw na e, kaji e ndai 21 hpe e anhte ni hti mat wa yu shaloi, ndai shingdu, Chyum laika a shingdu labau lam hpe yu dat ai shaloi, i, ndai gaw e, Nikodi ngu ai Yuda i salang langai mi kaw nna e, Hparishe mung re ai nga i, shi kaw nna e, Madu Yesu Hkristu hpang de sa rai nna e, Madu Yesu Hkristu gaw e, Rabai e nga nna, Rabai ngu gaw i, Sara e nga nna e, Yesu hpang de e sa lam hpe e mu lu ai, i, ndai Chyum laika hpe hti na re, i, tawkba 3 kaji 1 hta e, rai timung, Yuda masha ni hta salang rai nga ai, Nikodi mying ai Hparishe langai mi nga ai, dai wa gaw shana e Yesu kaw sa nna, Rabai e, nang gaw Karai Kasang kaw nna du sa ai sara rai nga ndai hpe anhte chye ga ai, nang dan ai lamik kumla ni gaw, Karai Kasang n lawm yang gaw, kadai mung n galaw lu ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai, i. Ndai Nikodi ngu ai Yesu kaw sa rai nna, Yesu hpe e, i, sa tsun ai, i, Madu Yesu Hkristu hpe e, Rabai e, Sara e, nang galaw ai lamik kumla ni hpe anhte ni mu lu ai. Ndai lam ni gaw, Karai Kasang n lawm ai rai yang gaw, i, n lu galaw lu ai, nang gaw Karai Kasang a masha nan re nga ai, ngu ai hpe e, sa tsun ai shaloi e, dai gaw e, Madu Yesu Hkristu daw kaji hta e, hpa baw bai tsun a i nga yang, ngai nang hpe kaja wa teng teng tsun de ga da, ntsa de nna n shangai ai masha gaw, Karai Kasang a mungdan mu lu na n rai, ngu nna shi hpe htan wu ai. I, shaloi Yesu Hkristu gaw i, ndai Nikodi hpe bai tsun ai i, ntsa de nna n shangai ai wa gaw i, Karai Kasang a mungdan hpe e mu lu na n re ai. I, tsun mayu gaw i, lahkawng lang shangai na lam hpe e tsun da lam hpe mu mada lu ai. I, ntsa de nna e bai shangai na matu i, tsun ai shaloi e, dai gaw Nikodi gaw n chye na, ataw masha gaw asak kaba yang she e i, kanu a hkritung kaw na kalang bai shangai ra na kun i, mi yet i kanu a hkritung kaw na kalang mi shangai sai i, rau kalang mi bai asak kaba yang she anhte ni gara hku na ndai lam ni byin lu na ta nga na i, daw kaji 4 hta e, bai, Nikodi gaw da, masha gaw aprat kaba sa yang kaning rai bai shangai lu na n ta? Kanu a hkritung de bai shang nna shangai lu na n ni? Ngu nna san wu yang i, daw kaji 5 hta e, Yesu gaw, ngai nang hpe kaja wa teng teng tsun de ga, hka hte wenyi e n shangai ai masha gaw, Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai i, Karai Kasang a mungdan hta e shang lu na matu, hka hte e wenyi hta e shangai hkam la ra ai, nga lam hpe e Yesu Hkristu tsun nga ai. I, kaji 6 hta e, hkum shan hte shangai ai gaw hkum shan rai nga ai. I, wenyi hte shangai ai chyawm gaw wenyi rai nga ai. I, ntsa de nna shangai lu na myit dai, ngu nna ngai tsun ai hpe hkum mau e, nbung gaw bung wa mayu ai de bung wa nna, de a wu ai nsen hpe nang na dat wu tim, kanang na bung wa nna gade rai wa ai gaw nang n chye dat ndai. Dai hte maren, wenyi e shangai ai masha shagu mung shing rai nga ai, ngu nna htan wu ai. I, ndai gaw e, Madu Yesu Hkristu bai tsun ai i, hka hta e wenyi hta e shangai wa chyu sha, Karai Kasang a mungdan hta e shang lu na re ai, i. Dai ngu nna e nang hkum mau u, i. Nbung gaw, i, gara kaw na bung wa na gara de bai, i, bung mat ai re anhte n chye ai. Dai zawn sha re da, wenyi hta shangai ai, ngu ai mung dai zawn sha rai nga ai, i. Anhte ni nbung ngu ai hpe myit dat yu shaloi, i, anhte ni nbung bung ai ngu hpe gaw anhte ni mu lu ai tim, gara kaw na bung wa re n chye, i, anhte ni bahpun palawng ni lam tawn da ai, bahpun palawng ni poi mat wa shaloi sha, anhte, oh, nbung bung ai, i, alap ni run ai, i, wu ai nsen hpe e anhte ni na shaloi sha, oh, nbung bung nga ai, ngu nna anhte ni mu mada lu rai timung, gara kaw na bung na gara de wa mat ai re anhte n chye ai. Dai zawn sha re da, wenyi e shangai hkrum ai masha mung, i, dai hte maren rai nga ai, nga nna e, Yesu Hkristu gaw, i, ndai Nikodi hpe e tsun ai lam hpe mu lu ai. I, shaloi, daw kaji 9 hta e, shaloi Nikodi gaw da, dai gaw kaning rai byin lu na n ta, i, shi n chye na, n hkawn hkrang ai, i, ngu nna shi hpe bai san wu ai, i. Daw kaji 10 hta e, Yesu gaw, nang gaw Israela masha ni hta sara wa mi ting rai da nhtawm, ndai lam nang n chye n ni? Ngai nang hpe kaja wa teng teng tsun de ga, anhte gaw tinang chye ai lam tsun ga ai, mu yu saga ai hte maren sakse hkam ga ai. Rai timung, i, anhte a sakse ga hpe nanhte n hkap la myit dai, nga nna i, ndai gaw e, Yesu gaw i, Nikodi hpe e bai tsun ai, i, nang gaw Israela masha ni hta na e salang wa mi ting rai nga nna, ndai lam ni hpe nang n chye ai i, anhte ni i, tinang chye ai lam ni, mu ai lam ni hpe e sakse hkam ga ai timung, ndai lam hpe n hkap la lu nga ma yang i, ndai dinghta ga na lam hpe e tsun yang pyi, nanhte ni n kam nga yang, sumsing na lam hpe e tsun yang gaw, nanhte gara hku na e kam lu na ta? Dai re ai majaw i, sumsing lamu de, sumsing lamu kaw na yu hkrat wa ai i, sumsing lamu e nga nga yu nna e, masha a kasha hta kaga kadai mung sumsing lamu de e lung wa yu ai n re ai, nga nna i, sumsing lamu kaw na masha a kasha i, Madu Yesu Hkristu chyu sha i, ndai sumsing a lam hpe e chye lu ai, shi gaw dai kaw mung nga yu sai, mungkan ga ntsa hta mung shi nga yu sai, sumsing na lam hta e shi, ndai shi hta lai na anhte ni kadai mung sumsing na lam hpe anhte ni n chye ga ai i. Dai majaw i, ndai daw kaji 14 kaw e, Mawshe Mawshe gaw nam mali e lapu hpe sharawt da ai zawn, Masha Kasha hta kamsham ai ni nlang hte gaw, htani htana asak lu la hkra, Masha Kasha mung sharawt da ai hkrum na ra ai. Anhte ga shaka dingsa hta e i, ndai anhte Karai Kasang a masha rai nga ai, Karai Kasang shangun ai Mawshe i, hku nna e, Israela amyu masha ni hpe e, hkye shalawt da i, lapu hpe sharawt da nna, shi a amyu masha ni, Karai Kasang a amyu masha ni hpe hkye shalawt ai zawn i, Masha Kasha mung da sharawt da ai hkrum na ra ai. Dai gaw Masha Kasha ngu ai gaw Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai re. Madu Yesu Hkristu mung da e sharawt da ai hkrum na re ai, da i. Ga shaka dingsa hta e, Mawshe gaw lapu hpe sharawt da ai zawn i, Masha Kasha mung da sharawt da ai hkrum na re ai, nga nna e tsun ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu i sharawt da ai ngu gaw, wudang ntsa hta e jen hkrum let e, anhte mungkan shinggyim masha ni yawng a matu i, gawng malai tai let e, wudang ntsa hta e sharawt da ai hkrum na re ai, ngu ai lam hpe e tsun ai lam re ai. Dai re majaw, daw kaji 16 hta e, kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bra n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai, i, ndai gaw e. Dai Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni chyu sha i, hten bra n hkrum ai sha, i, htani htana asak hpe e lu la na re ai, nga nna i, ndai Karai Kasang a hkye hkrang la ai i, Karai Kasang gaw i, shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe e tsawra wu ai, nga nna, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam i, Madu Yesu Hkristu a i, hkye hkrang la ai lam hpe e i, tsun ai lam hpe e mu mada lu ai. Ndai gaw i, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni hpe e yubak a ningsin htawng kaw na hkye moi hkrang shaw la ai, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe shadan shadawng ai lam re ai. Rai yang, ndai lam hpe yu dat ai shaloi i, ndai gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha re ngu ai lam hpe anhte ni asan apra mu mada lu ai i. Rai yang, dai ni anhte Madu, dai ni i, Madu Yesu Hkristu hpe n kam ai ni law law nga ai i. Karai Kasang chyu sha i Karai re. Yesu Hkristu gaw mungkan shinggyim masha re i, ndai shinggyim hkumhkrang dagraw na du sa wa re majaw, shi gaw masha sha re, Karai a hpung n lawm ai, shi gaw shinggyim masha sha re majaw, shi gaw Karai n re nga na, Yesu Hkristu hpe e n kam n sham ai ni, dai ni i, law law nga ga ai i, Karai Kasang chyu sha, Yehowa hpe chyu sha kam ai i, Yesu Hkristu hpe gaw shinggyim masha, shinggyim hkumhkrang dagraw ai re majaw, shi gaw Karai Kasang n re nga nna i, hkam la lam ni mung law law hpe mu mada lu ai. Rai timung, ndai Chyum daw hpe yu dat ai shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha teng teng rai nga lam hpe e, asan apra mu mada lu ai. Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte i, Madu Yesu Hkristu a i, nni nkri hkam ai i, anhte shinggyim masha ni a majaw shi wudang ntsa hta si hkam ai i, ndai gaw shi anhte hpe tsawra la ai, matsan dum la ai i, ndai hkye hkrang la lam hpe e hkap la kamsham ai ni chyu sha hten bra n hkrum na re da i, Karai Kasang hta e htani htana nga lu ai chyeju, htani htana asak hpe e hkam la lu na re nga nna e, ndai gaw tsun tawn da nga ga ai i, anhte gaw ndai Chyum daw hta e i, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha teng sha re lam hpe anhte ni mu lu ai, ngu nna e, shi hpe kamsham ai ni gaw htani htana asak hpe hkam la lu na, ngu nna e, Karai Kasang gaw i, mungkan shinggyim masha ni hpe tsawra nga ai i, gade ram tsawra ai, shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, shi mungkan shinggyim masha ni hpe tsawra myit madun dan ai lam hpe mu mada lu ai i, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai myit yang gaw, Karai Kasang dai ni anhte shinggyim masha ni hpe hpa majaw hkye hkrang la lam hpe shi galaw nga a ta? Anhte hpe tsawra ai majaw re ai, anhte hpe matsan dum la ai i, anhte hpe e shi manu shadan ai i, dai majaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, Madu Yesu Hkristu hta e anhte ni hka wa shaloi gaw, anhte ni hpa n dang di lu ai. Yen majaw, myit hta Nikodi hpe e tsun ai hta mung i, lahkawng lang shangai ai, wenyi hta shangai ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, hkye hkrang la hkrum lu ai asak hkrung hkawm sa lam galai shai ai i, mayat na masha dingsa n re sha, masha ningnan hte galai shai mat ai i, ndai gaw wenyi hta e kalang mi bai shangai ai, lahkawng lang shangai la ai i, hkye hkrang la hkrum lu ai lam hpe e tsun ai lam rai nga ga ai i, yang gaw, dai ni anhte ni kalang mi bai myit yu na lam gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la lam anhte ni hkrum lu sai kun i, Karai Kasang a hkye hkrang la chyeju lam hpe anhte ni hkam la lu sai kun i, yang gaw, ndai lam ni hta e, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe e hkye hkrang la lam, hkye hkrang shaw mawai la gaw, anhte hpe tsawra ai majaw re ai, anhte hpe matsan dum la, dai re majaw, mungkan ga gaw shi a marang e hkye hkrang la ai hkrum lu na she shangun dat wu ai. Yesu Hkristu mungkan ga de du sa ai gaw, mungkan shinggyim masha mahkra hpe e hkye hkrang la na matu du sa re ai. Mungkan shinggyim masha ni hpe tara dara na matu du sa n re ai da. Mungkan shinggyim masha ni yawng hpe hkye hkrang la na matu du sa ai lam she rai nga ai, nga lam hpe e, anhte Chyum laika hta e mu mada lu ai hku re ai. Hpa majaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe e tsawra la ai, matsan dum la ai, Karai Kasang a tsawra myit gaw dam lada nga ga ai. Majaw, mungga hta Karai Kasang gaw tsawra myit re ai, Karai Kasang gaw hkrung ai Karai Kasang re ai, Karai Kasang gaw hpung rawng ai Karai Kasang re ai, Karai Kasang gaw hpan da ai Karai Kasang re ai, Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai wa re ai, Karai Kasang gaw tengman dinghpring ai Karai Kasang re ai lam hpe e, anhte ni mungga hta e mu lu nga ga ai. Rai yang, hpa majaw Karai Kasang hkye hkrang la lam hpe e galaw ra a ta? Nang gaw shinggyim masha ni gaw hkye hkrang la sai nga sai kaw na gaw, anhte ni gaw shara mi hta e lup taw ai ni, hkrat sum taw ai ni, myit shoi shi shoi shap rai nna e, kyin dut hkrum taw ai ni, hkam sha taw ai ni, yak hkak taw ai ni, anhte ni rai nga ga ai. Karai Kasang a man hta e, anhte ni mara hte e, yubak mara hte hpring tsup ai ni, anhte ni rai nga ga ai. Nang gaw kalang lang anhte shinggyim masha ni gaw, anhte hkum anhte grai nna e hkum tsup dum ai ahkying ten ni anhte hta nga chye ga ai. Ngai hta e mara n nga ai, yubak n nga ai ngu na anhte ni hkam la chye ga ai. Rai timung, Chyum laika hta e anhte ni gaw kanu a hkritung kaw nna yubak hkrinhtawng hte shangai hkrat wa ni re lam hpe e, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 51 kaji 5 hta e anhte ni mu mada lu ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 51, daw kaji 5 hta e, yu mu, shut hpyit ai hta ngai shangai wa nna, nu a hkritung e pyi yubak kap nngai. Shangai chyinghkai wa kaw na, anhte gaw yubak hkrinhtawng hte e shangai hkrat wa ai. Nu a hkritung kaw na, anhte ni gaw yubak lu ai ni re ai, da, i majaw, Karai Kasang a man hta n san n seng sai, n chyoi n pra sai, i. Karai Kasang a man hta e mara hte e hpring tsup ai ni rai nga ga ai. Dai re majaw, i, anhte yubak mara gaw jahtum hta e hpa baw tai na rai ta, i, si ai ari hta e, anhte ni htani htana ngu ai ngarai de anhte ni sa ra na ni rai nga ga ai, i, yubak a shabrai gaw si mat ai lam rai nga ai. Anhte jahtum hta e gara de sa na rai, si ari anhte ni hkrum sha ra na re, i, Karai Kasang a man hta e mara galaw shut ai marang e, anhte ni yubak lu sai, yubak lu ai marang e, anhte ni gara de sa na, i, ngarai de sa na, si ra sa na, i, rai timung, Karai Kasang gaw, i, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang re, anhte hpe matsan dum la ai Karai Kasang re, i, anhte hpe e galoi mung, i, lanawn lakawn la ai Karai Kasang re. Dai re majaw, shi hpan tawn da ai shinggyim masha ni, ndai htani htana ngarai ngu hte e, Karai Kasang gaw anhte hpe e n kam sa shangun ai, si ai ngu ai hte e, Karai Kasang anhte hpe n kam du shangun ai, i, ndai kaw na hkye moi hkrang shaw la mayu ai, i, si ai ari hpe n kam hkrum shangun ai, i, dai majaw anhte hpe e, ndai matsat shabat rai nna, Karai Kasang a man hta agang chyalang rai nna, yubak hte hpring tsup nga sai, i, shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw shachyoi shapra la mayu ai, jahtan jaseng la mayu ai, i, rai yang, dai anhte hta kap taw nga ai yubak mara ni gaw, anhte a n-gun atsam hte anhte ni n dang galaw lu ai, i, gade mi shakut ta, i, gade mi mai kaja lam hta anhte ni shakut shaja rai timung, anhte a yubak mara gaw, i, anhte n lu raw dat kau ya lu ai. Anhte yubak mara hpe raw dat kau ya lu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hta lai nna, kadai mung anhte a yubak mara hpe e n lu raw dat kau ya lu ai. Dai re majaw, i, Karai Kasang gaw shi tsawra ai kasha shingtai, Madu Yesu Hkristu, i, langai sha re ai, i, kasha shingtai hpe e mungkan ga de e sa dat ya lam gaw, anhte a yubak mara mahkra hpe e yaw raw dat seng kau ya na matu, i, shangun dat hkrum sai re ai, i. Madu Yesu Hkristu, anhte a matu wudang ntsa hta, anhte a yubak mara mahkra hpe gun la nna wudang ntsa hta shi si hkam sai, i. Dai majaw anhte ni lai wa sai hkying ten hta, anhte hkrung rawt nhtoi ni hta mung i, ndai lam ni law law hpe e mungga hta e, anhte shara n-gup kau kaw na mung na la lu sa na re ai. Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkrum ai hkying ten hta e, lamu ni sin mat wa i, shinggyim masha ni yubak mara mahkra gaw Madu Yesu Hkristu hta e yawng mara da hkrum ai shaloi, Karai Kasang pyi shi hpe e shinggang kau ai nga i. Hpa majaw, Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni yawng a yubak mara hpe gun la nna e shi, anhte a yubak mara hpe raw dat kau ya marang e shi gaw, yubak i hte e hpring mat ai marang e, Karai Kasang pyi shi hpe e, i, shinggang kau ai, i, anhte a yubak mara mahkra hpe gun la nna e, shi si hkrum mat wa sai. De a marang e, Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkrum ai marang e, dai ni anhte i, nang ngai yawng gaw yubak kaw na lawt lu ai chyeju, si ai ari de anhte ni n sa ra sai, htani htana ngarai ngu de anhte ni n sa ra sai, yubak kaw na lawt lu ai chyeju hpe e anhte ni hkam la lu ai, i. Agang chyalang re ai, nni nkri shoi chyim shau chyap e ana zingri mahkra kaw na lawt lu ai chyeju hpe hkam la lu ai, i. Myit sha anhte ni mahkawn kaw mung shakawn mat wa sai, i. Ana ahkya n nga ai, i, ngwi pyaw kabu gara ai shara, i, Karai Kasang a sumsing mungdan, i, hpa, i, yak hkak ai lam ni hpa n nga ai shara, ngwi pyaw ai shara, mungdan Karai Kasang a mungdan re nga, i. Madu Yesu Hkristu a marang e anhte ni mahkra, i, ana ahkya lam mahkra kaw na lawt lu ai, agang chyalang kaning rai, n hkru n kaja ai, yubak tsinyam kata kaw na anhte ni lawt lu ai, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a, i, hkye hkrang la ai chyeju a majaw, anhte ni, i, dai ni anhte ni sak hkrung hkawm sa lu ai, anhte ni rai nga ga ai. Dai re majaw, i, wenyi hta e anhte ni asak n hkrung ai rai yang gaw, anhte ni chyasi sha re ai, i. Rai majaw, Yawhan laika daw kaba 6 kaji 63 hta e myit sha anhte ni hti mat wa sai, i. Yawhan laika daw kaba 6 kaji 63 hta, asak jahkrung ai gaw wenyi rai nga ai, hkum shan gaw hpa lam mung n la nga ai, ngai nanhte hpe tsun ai mungga gaw wenyi nga ai asak mung rai nga ai. I, dai ni anhte asak hkrung lu ai gaw wenyi a majaw re i. Anhte ni masha langai mi si mat sai ngu shaloi, shi si ai ngu hpe anhte ni gara hku chye lu ai, wenyi n rawng mat sai ngu na anhte ni tsun chye i. Shi hta e wenyi n rawng mat sai i. Dai shaloi e, anhte hkrung taw nga masha ni hte e, anhte ni gaw hkrit ai i, wenyi n rawng mat sai kaw na, anhte ni masha si ai mang kaw pyi anhte ni n gwi sa nga, hpa majaw, shi wenyi n rawng mat sai re majaw, rai nga ga ai i. Majaw, wenyi n rawng mat sai wa hpe gaw anhte ni gaw si ai ngu nna anhte ni tsun chye ga ai. Dai rai majaw, chyum mungga hta mung, asak jahkrung ai gaw wenyi rai nga ai da, hkum shan gaw hpa lam mung n la nga ai da i. Wenyi n rawng mat sai kaw na, anhte a hkum shan hkumhkrang gaw hpa mung n dang di lu ai i. Si mat ra sai, masha chyasi tai mat wa ra sai. Dai ni anhte asak hkrung lu ai gaw wenyi re da i, wenyi a majaw anhte ni asak hkrung lu ai. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju a marang e, dai ni anhte ni asak hkrung lu nga ga ai i. Dai hpe e, Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham ra i, Yesu Hkristu gaw anhte hpe e yubak kaw na hkye shalawt ai, hkye la madu re ngu hpe hkap la kamsham ai ni gaw hten bya n hkrum ai da i, htani htana asak hpe e hkam la lu na re lam hpe anhte ni mu mada lu ai i. Majaw dai ni anhte gaw yubak lu ai shinggyim masha ni re ngu hpe anhte ni myit dum ra nga ga ai. Yang gaw, Yawhan laika daw kaba 8 kaji 3 kaw na 9 hta e yu dat yu shaloi mung i, ndai gaw e, Yesu hpang de e masha ni gaw i, mara kap ai numsha langai hpe woi sa wa nna, ndai gaw mara kap ai wa re, shi hpe nlung hte kabai san mu, nga na tsun ai. Rai timung, Yesu hpa baw tsun a ta, nga shaloi e, nanhte hta na mara n lu ai nga wa chyu sha, ndai num wa hpe e nlung hte kabai san mu, nga tsun ai. Dai shaloi dai makau kraw na masha ni kadai mung i, dai num hpe e nlung hte n kabai ai sha yawng ni wa mat ai i. Ngu nna e, hpa htum e, Madu Yesu mung i dai num kaw sa nna, nang hpe kadai mung nlung hte n kabai i, nang hpe e nlung hte n kabai sat ma i, nga shaloi, dai numsha mung, ngai hpe kadai mung n kabai ma ai, rai sai i, ya kaw nna nang yubak hkum galaw sanu yaw, nga nna i, Karai Kasang a hkye hkrang la lam i, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe anhte ni mu mada lu ai i, Yesu Hkristu gaw yubak hpe e raw dat kau ya rai timung, yubak hpe gaw n du n dawng nga ai i, yubak hta e bai matut nna hkawm sa na hpe e shi n ra ai i. Majaw dai ni anhte ni yubak dai ni anhte shinggyim masha ni gaw yubak lu ai ni re ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte ni yubak kaw na lawt lu sai, hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu sai. Lahkawng lang shangai hkam let e, wenyi hta anhte ni asak hkrung ai ni anhte ni tai ra nga ga ai. Shinggyim masha a myit masin hta sha, anhte ni i sak hkrung hkawm sa lam gaw i ndai gaw i anhte hpa n rai nga ga ai. Wenyi hte sak hkrung hkawm sa let e, wenyi a shadum jahprang ai i, wenyi hte sak hkrung hkawm sa shaloi gaw i anhte hta e hpa i myit ru na lam ni anhte hta hpa n nga ai, anhte hpe shadum jahprang ai, anhte hpe shalan shapran ai, anhte hpe n-gun atsam jaw ai. I, anhte ni kataw wa ahkying ten anhte hpe shadum jahprang ai. Dai ni anhte wenyi hte sak hkrung hkawm sa na matu i, lahkawng lang shangai hkam ai, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe anhte ni hkam la lu ra nga ga ai. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte ni i, chyeju dum let e, i, dai madu hta e, anhte ni hkum tsup kup ai sak hkrung hkawm sa lam hta anhte ni hkawm sa ra nga ga ai re ai. I, yang gaw, i, ndai Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam gaw, dai ni anhte a matu i, kaba la ai chyeju rai nga ga ai. I, ndai gaw, chyum mungga hta mung tsun ai i, ndai gaw da Karai Kasang a laksam kumhpaw kumhpa re ai. I, kumhpaw kumhpa ngu gaw i, anhte ni n tsawra ai ni hpe anhte ni n jaw chye ai. Tinang tsawra ai, hku hkau ai i, manaw manang ni, jinghku jingyu ni i, manaw makau grup yin i, tinang chye ai, hku hkau ai ni hpe anhte ni chye jaw chye ai, kumhpa ngu gaw, anhte n chye ai ni hpe gaw, kadai hpe mung n jaw ga ai, rai timung, i, ndai de hkye hkrang la ai chyeju ngu gaw, Karai Kasang a laksan kumhpaw kumhpa re ai, da, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe matsan dum la ai, anhte hpe lanu lahku la ai, anhte hpe galoi mung n kabai kau tawn da ai. Majaw, kalang la anhte hkum anhte gaw, i, ngai gaw, i, hpa n re law, ngu nna, tinang hkum tinang grai nna, i, hpa n tai zawn, manu n shadat, hpa manu n tai zawn, anhte ni hkam sha chye. Rai timung, nang hpe Madu Yesu Hkristu i, shi a sai hte mari da sai re ai. Yesu Hkristu hte seng ai hkumhkrang re ai. Dai ni anhte a hkumhkrang gaw, grai manu dan ai hkumhkrang re ai. I, dai hpe anhte ni myit dum ra nga ga ai. Tinang hkum tinang kalang lang i, ngai gaw hpa n tai law, i, ngai gaw hpa n rai sai law, ngu nna, anhte ni i myit la chye ga ai. Dai ni anhte a hkumhkrang gaw, Yesu Hkristu hte seng ai, i, Yesu Hkristu a hkumhkrang ni rai nga ga ai. I, kalang la anhte a hkumhkrang hpe anhte ni kam ai hku na rai sanu ga ngu na i, matsat shabat rai i, azap mazap mala ni hte anhte ni jahkum tsup chye ga ai. I, hpa n re ai ngu nna i, tinang a hkumhkrang hpe e i, dai ni maza mala hte anhte ni jahten shaza chye ga ai. Dai ni anhte a hkumhkrang gaw manu dan ai Madu Yesu Hkristu hte seng ai hkumhkrang re ngu ai hpe e. Dai ni anhte ni a hkumhkrang hpe e, anhte ni jahten ai lam gaw Yesu Hkristu hpe e zingri ai lam rai nga ga ai. Dai re majaw, i, dai ni anhte a hkumhkrang gaw grai manu dan ai, i, Karai Kasang anhte hpe e shi a sai hte mari da sai manu dan ai hkumhkrang re ngu ai hpe anhte ni manu shadan la chye ra nga ga ai re, i. Dai re majaw, Madu Yesu a hkye hkrang la lam hpe anhte ni gaw chye na la nna, Yesu Hkristu gaw anhte a hkye la Madu re ngu hpe hkap la kamsham ai ni gaw, htani htana asak hpe hkam la lu na re lam hpe chyum mungga hta tsun da nga ga ai. Dai re majaw, anhte ni kamsham ai ngu shaloi i ndai Yawshu laika daw kaba 2 kaji 9 hta e yu dat ai shaloi i, makam masham i, kamsham ai ngu ai lam hpe, makam masham hte seng nna i, Karai Kasang hpe e kamsham ai i, masha langai lam hpe anhte ni mu mada lu ai, dai gaw i, Yawshu laika daw kaba 2 kaji 9 hta i yu dat yu shaloi i, ndai gaw e, i, hpa baw lam hpe mu mada lu i nga yang e, ndai Yawshu gaw i, ndai Yerihko mare de e, kyin-yu lahkawng hpe dat dat ai, i, shaloi e, ndai shawa num rai nga ai Rahab a dum nta hta e, i, shanhte ni dai gaw e, sa manam ai, dai shaloi e, ndai Rahab ngu ai shawa num gaw i, ndai Karai Kasang a masha re hpe e chye re majaw, dai masha yan hkawng hpe e, dai Yerihko hkawhkam ni i sa tam ai shaloi e, shi makoi kau ya ai, makawp maga kau, makawp maga let e, makoi let, makoi kau ya ai lam hpe anhte ni mu mada lu ai. Yang gaw, ndai lam ni hpe e, shi hpa majaw galaw a ta i, hpa majaw ndai kyin-yu lahkawng hpe e shi i, makawp maga ya a ta ngu shaloi e, shi gaw Karai Kasang hpe chye ai masha n re ai, i, shawa num re ai, da, shawa num nga sai kaw na, n san n seng ai, i, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni a myi hta gaw, n san n seng, n chyoi n pra ai masha re, i, mara lu ai masha re, ngu ngu na anhte ni mara shagun chye. Rai timung, ndai gaw e, ndai shawa num gaw e, shi gaw hpa majaw ndai kyin yu lahkawng hpe e shi makawp maga la a ta? Shi a dum nta hta e shi manam da nna, makawp maga lam hpe yu, makawp maga da a ta ngu shaloi e, shi gaw Karai Kasang hpe e n chye rai timung, da Israela ni hpe e woi awn ai e, Israela ni hpe bau maka ai Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ngu ai hpe e, Karai Kasang a lam hpe e shi na ga ai shaloi e, myit la byawng mat nna e, grai hkrit e, hkrit hkungga let e, kamsham ai e, kam ai, Karai Kasang a lam hpe e shi kamsham mat ai e. Ndai gaw e Chyum laika hta tsun da, Yehowa ndai mungdan nanhte hpe jaw kau sai mung, nanhte hpe anhte hkrit mat mat nna, nanhte a majaw mung masha ni nlang myit la byawng mat masai mung, ngai chye ni ai e. Ndai Yerihko mungdan hpe e up madu la lu na re lam hpe mung chye ai e, Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di ya lu ai lam hpe mung chye ai, ngu nna Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa shaloi e, ndai Yawdan hka hpe lahkawng brang rai nna e, Israela amyu masha ni hpe woi wa ai e, ndai nam maling kata hta e, Karai Kasang woi wa ai, ngu nna e, hpyen majan ni hpe e, awng padang dip la lu ai, hpyen ni hpe e, mahkra hpe shamyit gasat kau lu ai, ndai lam ni hpe shi na ga ai. De a marang e, Israela amyu masha ni a Karai Kasang gaw gade ram hpung rawng ai, gade ram n-gun n ja ai ngu hpe e, shi ndai shiga ni hpe na marang e, ndai gaw Karai Kasang a masha re ngu ai hpe e, teng sha shi chye re majaw, makawp maga la ai. Dai re majaw, Yerihko hkawhkam ni dai kaw na hpyen la ni sa tam ai shaloi e, shi e, shi a nyan marai hte e shi makawp maga la lam hpe mu mada lu ai. N gaw, ndai lam hpe e myit dat yu shaloi, kalang lang anhte a makam masham wa le e, kalang lang gaw Karai Kasang a mungga ni hpe nau madat la nna, na gaw nau na ga mat na kun e, hpa zawn n lawm mat ai gaw, anhte a makam masham ni wa kalang lang yawm mat ai e, kalang lang kam dat yu, n kam dat yu rai shaloi, pyaw shaloi kam dat yu, n pyaw yang n kam dat yu rai e, anhte a makam ni yawm mat ai lam hpe anhte ni mu mada lu ai. Rai yang e, kalang lang gaw, oh, anhte a makam wa, ndai shawa num Rahab a makam daram pyi anhte ni n nga ga ai. Anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte ni e, sak hkrung hkawm sa nga ai timung, Karai Kasang gade ram hpung rawng ai, ngu ai hpe anhte ni gaw n yin la chye ai, n shakawn ai sha e, anhte ni Hkristan tai sai, ngu nna ndai kaw sha myit dik taw nga ai ni, anhte ni tai chye ga ai, rai timung e, ndai shawa num e, ndai Rahab gaw e, Karai Kasang gade ram hpung rawng ai, ngu ai hpe e, ngai chye sai, nga e, ndai daw kaji 10 hta e, kaning rai nme law, Egutu mung na nanhte pru wa ai shaloi, nawng hkyeng hka hpe Yehowa shakyet kau ai hte, Yawdan hka wora hkran e nanhte asai awai hpya kau ai Amori hkawhkam Sihon yan Oga hpe nanhte di ai amu lam ni anhte na saga ai. Shiga dai na jang, anhte mung myit la byawng mat ma nna, nanhte a majaw kadai wa hta mung n-den ja ai myit n-gun kachyi mi mung n ngam chyawm saga ai. Nanhte a Karai Kasang Yehowa chyawm lahta tang na sumsing lamu hta mung, lawu tsang na ginding aga hta mung, Karai Kasang rai nga ai, nga nna e, Karai Kasang gade ram hpung rawng ai, ngu ai hpe shakawn shagrau lam hpe mu mada lu ai hku re ai. Dai ni anhte ni e, ndai shawa num Rahab daram anhte a makam masham lam ni anhte hta e rawng nga a kun? Karai Kasang hpe, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte ni gade ram shadan shadawng nga sai kun? E, ndai Chyum laika hpe hti hkrup ai shaloi e, ngai na myit masin kraw lang hta mung, oh, nye a makam masham e, ndai Rahab a makam masham anhte ni nga sai kun, ngu nna e, hkam sha chye hku rai nga i, dai ni i, ndai Karai Kasang hpe n chye wa pyi naw, Karai Kasang a lam hpe e na ai, shiga hta sha na ai hta e shi, Karai Kasang gade ram i hpung rawng ai re ngu hpe e shikla hkap la kamsham ai shaloi e, shi a dum nta masha ni mahkra, ndai Yerihko mare hpe e sa htim gasat ai shaloi e, shi a dum nta masha ni mahkra hpe hkye shalawt la ai chyeju hpe hkam la lu lam hpe mu mada lu ai i, ndai gaw Karai Kasang hpe e kamsham ai marang e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga hte kamsham ai marang e, Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe e mu mada lu ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam mung i, ndai zawn sha rai nna e, anhte ni i Yesu Hkristu hpe e, anhte a hkye la Madu re ngu nna hkap la kamsham let, myit mu myit hkut ai hte hkap la kamsham dat ai marang e, anhte a dum nta, anhte a wun dinghku, anhte a nawku hpung ni hta e, dai Madu a hkye hkrang la chyeju gaw, anhte ni hkam la lu na rai nga ga ai. E, rai majaw, dai ni anhte ni sak hkrung hkawm sa nga ahkying ten hta, dai ni anhte ni Hkristan tai sak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang a hkye hkrang la chyeju hpe e hkam la lu let e, grau nna e, Karai Kasang awng sharawng ai i, Karai Kasang a myit mada tawn da ai, Madu Yesu Hkristu hta e hkum tsup kup ai hte e, anhte ni mungkan hta e ninghtoi hpe jahtoi let e sak hkrung hkawm sa na matu gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw mungkan shinggyim masha ni yawng Karai Kasang ahkye hkrang la ai chyeju hpe e hkam la na matu sharawng awng nga ga ai. Rai yang, dai ni anhte a makam i, dai ni anhte ni hkye hkrang la lam hpe anhte ni law law na ga ai yang gaw, dai ni anhte ni hkye hkrang la lam sum mai i, n sum mai i, ngu hpe anhte ni myit ung ang chye ga ai i, yang gaw, dai ni anhte ni a makam masham gaw i hkye hkrang la lam hpe anhte ni hkam la lu sai. Rai timung, kalang mi bai Karai Kasang a man hta e anhte ni galaw shut ai lam ni bai galaw shut ai shaloi gaw, anhte a hkye hkrang la lam gaw hkrat sum chye ga ai. Dai re majaw, anhte ni a hkye hkrang la lam galoi mung n hkrat sum na matu gaw, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai chyoi pra san seng ai wenyi hta sak hkrung hkawm sa let e, anhte ni galoi mung i, anhte a hkye hkrang la chyeju hpe e galoi mung hkam la let e, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng sa nga ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte e ndai ram mi n-gun atsam jaw nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju grai kaba sai.